Tere! Selles videos räägiksin sellisel teemal, nagu seda on süütunne. Et oled sa kunagi nagu tundnud süüd millegi pärast, mis sa oled teinud enda minevikus kellegile või on tehtud sinuga midagi, oled kogenud mingit traumeerivat kogemust ja sa tunned nagu süüd selle pärast. Süüd, et sihuke asi üldse nagu toimus, et sa käitusid nagu niimoodi või et keegi üldse sinuga käitus sellisel moel. Et see on nagu tegelikult ka üks lõksudest või nii-öelda sihukesest kavalatest skeemidest, mis on nagu siis põhimõtteliselt kodeeritud meie nagu nii-öelda alateadvusse nii-öelda siis ka nagu teatud olendite poolt, kes tahavad tänu sellele või läbi selle nagu piirata siis meie nagu nii-öelda vabadust. Et see süütunne võiks nagu olla võimalikult tugev, et siis see segaks nagu põhimõtteliselt sul nagu vaadata iseenda psüühikasse ja kogeda justkui seda uuesti enda sees läbi, sest see on nii ebamugav ja niivõrd vastik, et tahaks nagu sellest nagu eemal hoida ja mitte seda kogeda. Ja siis tänu selle süütundele ongi siis see koht, kus kohas sa lihtsalt ei taha sellesse vaadata, kuna see süütunne tekitab ebameeldivat emotsiooni, eks ju. See võib olla väga valus ja ebamugav nagu kogemus, mida mitte kunagi enam nagu kogeda ei tahaks. Ja siis põhimõtteliselt toimub ka selline asi, et sa lood nagu justkui enda alateadvusse veel järgmise programmi, mis püüab sind siis nendest olukordadest, mis on olnud traumeerivad minevikus, eks ju, sinu elus, nagu justkui kaitsta sind, et seda mitte kunagi sinuga ei toimuks enam. Ja sa hakkad nagu põhimõtteliselt oma elu kontrollima läbi nende nii-öelda programmide, nende selfide, mis samuti nagu tegelikult piiravad sinu vabadust. Ja neist oleks vaja vabaneda ja läbi näha. Aga oluline ongi nagu üritada siis näha selle taha, et see süütunne, mida sa tunned, et see süütunne ei ole tegelikult sinu nagu tegelik, et see pole nagu sinu süü. Et seda tunneb see programm või self, kelle sa kunagi lõid, eks ju, minevikus ja justkui süüdistab midagi või kedagi, iseennast näiteks, et selle kogetud olukorra eest minevikus. Et sellest saab nagu eemalduda natukene ja vaadata seda natukene eemalt ja teadvustada endale seda, et see on lihtsalt self, see on lihtsalt programm siin alateadvuses, millest sa peaksid vabanema ja lahti laskma. Ma olen nagu jaganud ka mingisuguseid mingeid õpetusi ka selle kohta õrnalt, eks ju, kuidas seda nagu teha. Et oluline on sellest vabaneda ja need nii-öelda selle maailma nii-öelda mingid nii-öelda jõud, nad tegelikult püüavad samuti teha kõik võimalikku selleks, et sind hoida sellest süütundes, sest see nagu, see ei luba sul kasvada, see hoiab sind teatud nagu tasemel nii-öelda enda teadvuses ja sealt nagu tõusta ilma selleta, et sa nagu vaataksid oma psüühikasse seda kohta, kus kohas sa tunned süüd nagu millegi pärast. On nagu keeruline kõrgemale tõusta. Et süütunne, sellest on vaja vabaneda, lase sellest lihtsalt lahti. Ja alguses võib olla ebamugav vaadata mingit olukorda või nagu siis kogeda seda selfie, aga seda muud moodi lahti lasta ei saa, sa pead nagu seda vaatama nagu natukene eemalt. Sa pead nägema seda ja tänu sellele sa saad sellest lahti lasta. Sest sa ei saa lahti lasta sellest, mida sa ei näe enda psüühikas, eks ju. Selleks ongi see eneseteadlik siis sina, kes tuleb välja nagu natukene eemaldub sellest enda nii-öelda psüühikast põhimõtteliselt, siis näed natukene kõrvalt seda ja siis sa saad nagu seda natukene lahata ja uurida ja siis muutuda teadlikuks sellest, kuidas see töötab ja sellest skeemist seal taga transmuteerida seda energiat, mis on seal emotsionaalses kehas nagu huiatud tänu sellele, et seda programmi on kasutatud pikalt aega, seda selfie nii-öelda. Et omab nagu mingit jõudu alguses, aga täna on kõik need tööriistad olemas, et seda transmuteerida seal, seda energiat, mis seal taga on ja siis lõpuks teadvustada, et see on lihtsalt programm, mis peab surema ja et ma olen rohkem kui see self, kes tunneb süütunnet.